sejarah. Geukheun oleh Abdul Wahid bin Ismail di Mesir, di Mesir. Na sidroe ureuëng tiep thon watée trok 12 Rabiul Awal, geupeugét khanduri besar-besaran. Khanduri Maulid. Sehingga di samping rumoh gobnyan na sidroe rumoh Yahudi. Mesir, ha, rumoh Yahudi. Kemudian di awak Yahudi nyan geutanyong di ureuëng inong. Ada nyang teugerak barang tu bak ureuëng inong. Ureuëng agam mungkin sibuk, ha, bak ureuëng inong. Ha, maka di ureuëng inong ramé beulah nyoe. Ureuëng nyoe, nyoe ureuëng agam mungkin hana ramé lagée nyoe. Ha, hana ramé. Jadi di ureuëng inong geutanyong bak linto, "Hai, peue jiran tanyoe nyang Islam nyan? Atai ka trok buleuen nyoe ubé-bé raya khanduri. Peue bagai nyan?" Nah, tanggal 12 Rabiul Awal. Ubé-bé raya khanduri, peue bagai nyan? Jijaweueb lé linto. Didakwa lé ureuëng Islam nyan, nyan uroe nyang peugah khanduri, uroe lahé Nabi jih. Nyang keu Nabi Muhammad, uroe lahé Nabi. Maka seunang keu uroe lahé Nabi, geumbira keu uroe lahé Nabi, ipeugét khanduri besar-besaran. Nyan di Mesir, Yahudi lam rumoh, ha, bai galak. Bibir raya khanduri, kata kata ulama bibir raya khanduri nyan. Tahu inong Yahudi nyoe peue bagai tadi. Geupeukawen aneuk hana, geupeutunan aneuk hana, nyoe hana, jih hana, peue khanduri nyan. Nyang keuh peugah linto, ipeugah keudroe lé ureuëng nyan, dipeumulia uroe lahé, lahé Nabi. Ha, dipeumulia, geumbira, seunang. Abéh hék na? Abéh. Óh ban malam, lé ureuëng inong Yahudi dan lé linto Yahudi malam keu ka éh. Ka, óh ban geuéh meulumpoe bak inong Yahudi nyan. Meulumpoe trok bak rumoh ureuëng Islam nyan saboh jamaah ramé that. Kemudian dalam jamaah na sidroe nyang paleng dhiek rupa dan paleng mangat beuet. Lé sahabat-sahabat geulingka keunoe, geukalon dhiek that rupa. Karena seubeutôi jih nyang sebaik-baik makhluk di ateueh peurmukaan bumoe nyoe Rasulullah. Kon Nabi Yusuf, Nabi Yusuf siteungoh, siteungoh. Siteungoh gét makhluk lam bumoe nyang beutôi-beutôi gét Rasulullah. Han geupeuleumah oleh Allah gét Rasulullah, keucantikan Rasulullah, mangat bée Rasulullah, han geupeuleumah lé Allah supaya oleh para sahabat watée peue peureulée deungon Rasulullah, meujak tanyong masalah huköm, meunyoe leumah Nabi cantik that, rupanya lazat ngon kalon, ha, deungon tanyong huköm. Tanyong, lagée pintoe bang kawin, baru tadi that. Nyan cing-cing pada na bagah-bagah apa tanyong. Nah, han meutanyong. Ka keuh na habéh ceurita Nabi ka geuwéh. Ka tinggai manyang na. Meutanyong bak Rasulullah bunoe, ka na teuingat lé bak lagak keucantikan Rasulullah. Nah, makanya keuh han peuleumah lé Allah Taala. Teuingat Rasulullah, kon Nabi Yusuf ni. Nah, Rasulullah laksana mata uroe, Nabi Yusuf laksana bintang. Maka lam, watée bintang, mata uroe, watée bintang, bintang ka ada. Nabi Yusuf. Alhamdulillah, Nabi Yusuf gobnyan nyang teuingat. Ha, sehingga bak dituduh oleh ureuëng inong-ureuëng inong bansa nyan keu Siti Zulaikha. Dia peugah, "Ina ngon sidroe aneuk lam peunjara, i teupeungaruh. Ngon ureuëng lam dak, i teupeungaruh." Hana doa deh Nabi Yusuf. Bai leumah deh Nabi Yusuf, ureuëng inong bagi tikin saboh sapoh, geujok bak amplam saboh sapoh, bak geutik bak amplam nyan, habéh bak amplam, geutik ngon jaroe, hana geutik. Bai leumah deh Nabi Yusuf. Nyan mantong Nabi Yusuf, gohlom Nabi Muhammad. Maka jih oleh Allah, hikmah rayeuk that. Hana peuleumah deh Rasulullah. Han teumeunang huköm. Lalée lazat keu nyan. Hana meukeuleuh huköm. Lagée na ureuëng lalée TV na. Ha, lalée TV, lalée ngon HP. Na ureuëng lalée, na peugah apa? Lhée jeuem duek, nyan khéh-khéh. Ureuëng lalée pun linto jiréng pih na peugah apa? Lagée-lagée hana meutui, ya, lalée. Nyan meunan cit, nyoe leumah nyan Rasulullah. Leumah nyan, hana peuleumah. Hana peuleumah. Maka dalam nyan nyan Rasulullah. Peuleumah bak Yahudi bunoe, nyan Rasulullah. Ngon mangat bée. Kemudian geutanyong lam lumpoe di inong bunoe, bak salah sidroe sahabat Nabi. Geutanyong, "Hai, soe nyang ngieng that nyan?" "Itulah Rasul." Oh, geujak teuma gobnyan, geujak bak rumoh ureuëng Islam nyang peugét khanduri bunoe, geujak bri saleuem Rasulullah keu ureuëng rumoh nyan, dan Nabi, karena gobnyan geumbira that ureuëng rumoh nyan ngon lahé Nabi, maka Rasulullah geujak ziarah. Maka jih watée teumeuseulaweuet bunoe, nyoe roh Rasulullah trok keunoe. Lam leumah takalon nyoe. Ha, teumeuseulaweuet. Keu rumoh nyan malam geujak Rasulullah. Teuma geukheun lé ureuëng inong bunoe, "Oh, Rasul nyan, nyoe. Ma teukeudi lôn keuneuk peugah haba, geutanyoe marit." Awak peugah haba. Geutanyoe marit, geutanyoe bak sidroe ureuëng bunoe, sidroe sahabat. Geutem, geutem, geutem. Geupeutrok ju ureuëng inong bak Nabi, geumarit. "Ya Muhammad, labbaik," kheun Nabi. Gét that beutôi. Padahai Yahudi. "Hai Muhammad, labbaik." Beutôi. Gét that beutôi. Labbaik. Ha, lagée labbaik Allahumma labbaik. Nyan teuôt ata Nabi Ibrahim ho jameun. Ha, ata jak haji tadi kan. Teuôt. Ha, aqimu ala taatillah. Ha, itulah makna labbaik. Ha, berarti inoe labbaik. Oleh ureuëng inong bunoe geukheun, "Lôn hana lôn sangka neuseuôt keu lôn that, kareuna lôn kon agama droe. Lôn ureuëng Yahudi dan lôn musoh droe. Di bak neuseuôt that, lôn laén pikeran meunan." Nyan keuh inong Yahudi bunoe. Geujaweueb lé Rasulullah, "Demi Allazi nyang ka geubangkét lôn deungon beuna meunjadi keu nabi. Ha, wallazi ba'asani bihaqqin nabiyya." Demi Allazi, keu Allah, nyang ka geubangkét lôn deungon beuna keu nabi, hana jeuet lôn teuôt that keu gata, kareuna lôn ka lôn teupeue gata thok bak iéleumé Allah ureuëng gét. Peue Yahudi lah. Ha, thok bak iéleumé Allah gata ureuëng gét. Watée geupeugah meunan lé ureuëng inong, leumoh laju até. Geupeugah lôn ka teupeue, droe bak iéleumé Allah ureuëng gét. Watée nyan geukheun ju lé inong bunoe, "Seusunggoh droe sidroe nabi nyang mulia. Siapa nyang meunentang deungon droe, binasa." Jadi ureuëng inong bunoe, "Droe sidroe nabi nyang mulia, man khalafaka, toe-toe nyang mukhalafah ngon droe, ta'isa, ceulaka." Neuteunyong jaroe keunoe Rasulullah, "Lôn keuneuk tamong Islam." Geukheun laju, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyang galak bah, di luwa Islam, ngon gara-gara khanuri keu lahé Nabi, lam Islam geutamong. Di luwa. Geutanyoe kadang-kadang lam Islam, di luwa. Peuhareuem mulod, peuhareuem nyoe, peuhareuem jih. Ya. Laén lôn ai dalam, di luwa. Dia gob, di luwa, geutamong Islam. Tamong Islam. Lalu reuncana lam até gobnyan, "Nyoe singoh beungoh, bubena hareuta lôn, lôn seudeukah bandum, lôn peugöt khanduri uroe lahé Rasulullah." Nyoe dong geumbira gobnyan. Nyan teusingoh. Rupanya paih di beungoh, ban geujak bak dapu, bahan sie macam-macam khanduri ka meutumpôk bak dapu. Taeu keu gobnyan kalon, pane nyoe? Geutanyong, "Oh, nyoe ata linto." Tanyong, "Pane teuma nyoe?" "Ata lôn bloe keu linto." Rupanya linto cita-cita paleng rayeuk keuneuk khanduri mulod cit. Padahai Yahudi, Yahudi. Maka kemudian, ma peue ureuëng peureulée nyoe? Hai, nyoe lôn bloe nyoe keu gobnyan, keuneuk beuklam ureuëng nyang gata tamong Islam di hadapan gobnyan. Keuneuk? Ya. Kalau meulumpoe sinan, kon teuang linto. Lumpoe. Ma peugah tajan teupeh-teupeh, oh, kon teuang. Ya, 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 keuneuk gata beuklam. Nyang gata tamong Islam di hadapan gobnyan, lôn bloe nyoe keunan. Teuma droe ban teupeue. Ha, ban teupeue mak droe. Meunan lheueh geubri Islam gata geujak bak lôn. Lalu lôn Islam cit di hadapan gobnyan. Bandua tamong Islam. Peugét ju khanduri. Adam nyang hana pakat mandua han keumah cit. Nanti lheueh bloe di linto, ureueng inong han tem tagun. Ada kala ureueng inong han tem tagun, han tem bloe linto pun tagun. Engkau kokoh ni jaroe. Ada tagun ya. Ha, jadi ka pakat. Rupanya nyan lôn kontak adalah. Nyang gob di luwa Islam, lam Islam. Ha, nyan pakon khanduri nyan geumbira seunang gobnyan gara-gara geutamong Islam di hadapan Rasulullah. Jadi nyoe dum takalon, ha, dalam geutanyoe untuk tapeurayeuk lahé Rasulullah gob di luwa Islam, geutamong lam Islam.